أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Chers frères et chères sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce soir, inshallah, se nou sinkiem sesion ki nou finn koumanse, size lemond de djinn e shaytan. Parti ki avek nou ladan pou se swar, se trwaziem sesion lor lasorselri. Trwaziem sesion lor as-sihr, lasorselri. Chers frères et chères sœurs en islam, inshallah, dan sa kelke minit ki nou pou ansam la, nou pou esey get enn tipe, analiz enn tipe konsernan kelke bann manifestasion de lasorselri. Savedir, kelke bann ditor, kouma sorselri li kapav aport enn insan ditor. Parmi bann ditor ki lasorselri kapav aport nou, anfet ena boukou bann ditor, me nou pou les kelke, se li met degou ant enn koup. Parmi bann ditor ki lasorselri li kapav aporte, se li met ditor ant misie madam, kouma nou dir dan lakaz, kirkir karkar, sakenn pa kapav get figir so kamarad, ziska finalman sa terminn lor kwa? Lor talak, lor divors. Dan Koran, dan Souratul Baqara, ayat 102, Allahu Jalla wa Ala dir nou, فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Allah fer nou konn enn verite, li dir, sertennman, bann Zwif, bann lennmi Allah, zot finn aprann avek sa de anz la, zot finn aprann lamazi, lasorselri avek sa de anz la, seki pou separ enn zom e so madam. Parmi bann ditor, bazan lor sa ayat la, li kler ki parmi bann ditor ki lasorselri li kapav fer lor nou insan, se li separ enn misie e so madam. Mintnan, li bon nou konpran enn kiksoz. Ki zafer? Seki pa tou lakaz ki finn kase, savedir li sorselri. Pa tou lakaz ki finn kase, savedir li sorselri. Ena defwa, misie la vinn lor problem la, ditor la, kifer sa lakaz la finn kase, akoz mwa misie, mo pa'nn konn viv avek madam la. Kifer lakaz la finn kase, inn bien marye tou, ti bien kontan, akoz mwa madam, mo pa'nn konn viv avek mo misie. Kan mo misie koz A, mo fini al Z. Mo misie koz B, mo fini al 10, 11, 12, 13. Mo sot alfabe, mo fini rant lor sif. Tou sa bann zafer la, swa misie la li mal azir avek madam la, move karakter, move manier, move konportman, swa li kapav pe tronp so madam, madam la enn tre bon madam, zanti, ena li enn bon manier tou. Oubien de lot kote, madam la li kapav pe tronp so misie, swa li rezinbe, li labous, li ena tou bann move dialog, alor misie la inn gagn degou avek li, inn kit li, inn donn li divors. Dan tou sa bann ka ki nou finn gagne la e ki pe kontign gagne, boukou ladan se misie la an tor. Boukou ladan se madam la an tor. Me osi bien enn parti ladan se lasorselri. Enn parti ladan se kwa? Lasorselri. Konpran sa bout la bien, parski ena dimoun li zwe. Li kontan zwe lor bann mo, li kontan zwe lor tou. Mo ena enn move kalite dan mwa, mo'nn fer mo madam ditor, mo'nn bat li, mo'nn zour li, mo'nn imilie li. Mo madam inn kontign pran pasians avek mwa, li ale mem, ziska ariv enn moman kot so lekor mem pe fer mal, telman li gagn bate, li dimann divors, li ale. misie ki antour. De lot kote, nou kapav trouv enn madam, li pe kontign fer labous avek misie la, li pe azir mal avek misie la, li kapav misie la pe travay dir pou gard li kouma enn laprinses dan so lakaz. Kiksoz ki li pa ti pe gagn dan lakaz so mama, papa, misie la pe make sure pe donn li sa, pe donn li plis ankor. Misie la sinser avek li. Me selman madam la, li gran labous, li kontan fronte, oubien li pe kontan misie andeor. So misie kit li. So misie kit li parski madam la ki andeor. Sa bann relasion kot bann koup kase, me ena enn parti ladan, nou trouve se atraver lasorselri. Misie, madam inn kontan, alhamdulillah, zot inn fer nika, zot pe viv enn bon lavi, finn gagn premie zanfan, deziem zanfan, sa lamour ki ti ena avek zot la, misie la pa pe tronp okenn madam, li pa pe tronp so madam, madam la pa pe tronp so misie, ena respe ant zot de, me selman ena dimoun so leker pe fer mal, pa pe kapav get sa de la viv koumsa. Pa pe kapav get sa de la viv koumsa. Dan mo lakaz, kan mo pe viv avek mo madam, ena vwazin de kote, oubien trwa kote, oubien kat kote, partou nou tann zoure, tann kriye, tann tapaz. Sak vwazin tann kot so kamarad, zis kot mwa bann la pa tann zame. Toultan trankil. Toultan trankil. Mwa ek madam nou pe viv enn bon lavi, alhamdulillah, tou trankil. Kouma lot kote gagn lager laba, misie dir, "E, to pa ti kapav viv kouma sa fam la avek mwa, get laba, zot gagn lager." Kouma madam la gagn lager, misie la, "E, to pa ti kapav viv kouma sa mari la avek mwa, to les mwa trankil dan lakaz, to rit mwa." Ki arive? Bann la pe koumans gagn traka mo relasion. Lizie, leker dimoun kapav port sa bon relasion ki mo pe amene avek mo madam ou avek mo misie. Nou pe viv enn bon lavi, nou finn aprann leker dimoun, li kapav port tou kiksoz. Tou kiksoz. Ki arive, dimoun la so leker blese. Oubien ena dimoun, li pa pe kapav get mwa, mo madam, mo bann zanfan pe viv, zanfan inn gagn bon lekol, madam pe res bien, madam pe gagn bizou, pe gagn manze, bon, pe al oumra plizier fwa, pe vini, pe vwayaz dan avion, pe vwayaz dan bis, pa kapav, li anvi kas sa lakaz la. Ena dimoun sa gagn plezir ladan. Kas lakaz dimoun, pran mari entel, pran madam entel, zot gagn plezir ladan. Ena met tchoula, ena met tchoula, al koz bann manti, esanz bann fos linformasion lor madam, lor misie pou kas lakaz la, parski so lakaz inn kase. Nou kone enn dimoun so latet fatige, si li pou zwenn avek enn dimoun ki so latet e so zepol bien, li pa pou kapav viv, li pou santi li domine. Li pou santi li domine, parski lot la, so latet e so zepol. Me selman si enn dimoun so latet fatige, li zwenn enn lot latet fatige kouma li, li santi li ere. Li santi li ere. Get koumsa mem enn dimoun ki latet lor zepol, ena lintelizans, li trouv enn dimoun latet fatige, sipa lot, li pa pou kapav res avek li boukou. Me selman li zwenn enn ki parey kouma li, latet lor zepol, alhamdulillah, tou korek, li pou kapav viv avek li. Koumsa mem ena dimoun, kan so lakaz inn kase, pou li santi li bien la, nou kone kan li kapav santi li bien, kan li tann dir enn lot dimoun so lakaz finn kase. Kan sa madam la, so misie inn kit li, inn ale, kan li pou santi li bien la, kan li tann dir enn lot ser, so misie inn kit li, inn ale, zot pou vinn bon kamarad. Koumsa mem ena bann dimoun, zot pa kapav gete kan nou pe viv. Alor, parmi bann fason ki zot fer pou kas sa relasion la, se kwa? Se zot servi lasorselri. Lasorselri, sa Allah fer nou kone dan Koran, fer nou kone kler ki bann Zwif finn aprann avek sa de anz la, ki zot aprann, se ki separ enn zom ek so madam. Separ enn misie ek so madam, ena boukou bann ka ki nou pou gagn sorselri koumsa. Misie, madam bien kontan, alhamdulillah, zot pe viv bien, manze, bwar tou. Enn sel kout nou trouve misie la pa anvi get madam la so figir. Enn sel kout nou trouve madam la pa pe anvi get sa misie la so figir. So misie pa'nn fer li nanye, kan dimann to misie koz mal ar twa? Non. To misie donn twa tou kiksoz? Wi. To misie res ar twa partou? Wi. To misie satisfer twa? Wi. Li pe sorti kit madam, ena kit relasion kit madam? Non. Mem sa nou trouve enn bann degou koumans leve dan madam la so leker anver so misie. De lot kote, enn bann degou leve dan misie la so leker anver so madam. Kouma nou dir, kapav misie la antour, madam la antour. Me ena boukou bann ka osi ki arive, se atraver lasorselri. Madam la bien kontan mwa, li tou mo pe kapav get li. Misie la bien kontan mwa, li tou, li pe okip mwa, li pe fer tou pou mwa, me selman ariv enn moman, kot sa lamour la inn transform an laenn. Zot koumans gagn bann lager, enn bann bizbiz, enn bann problem. Nou trouve al apel tel imam, tel frer pou vinn asize, vinn koze, bann ser vini, vinn koze. Rekorek, apre kelke zour, kouma bann la vire ale, rekilkil, kalkal, djanak, patak, problem rekoumans leve dan lakaz, zanfan koumans tromatize, ziska finalman ki arive, sa al kase. Kouma nika la kase, misie la santi li refer, madam la santi li refer. Me selman tan zot ansam la ki'nn arive, dimoun inn fer sorselri lor zot, zot pa pe kapav viv dan zot lakaz ansam. Pourtan ti bann marye par fors la, pa pe dir bann marye forse, se pa garson ena divenn fors tifi la marye, pa sa, inn kontan mem la. Sakenn ti satisfe so kamarad so li, inn kontan, inn marye, mem sa apre sa, nou trouve ki arive, problem leve, lager ziska mem bate, ziska mem divors. De lot kote, sa osi li posib, nou trouve ki enn tifi li kapav pa kontan mwa. Mwa, mo'nn kontan tifi la, mo'nn devana, mo'nn kontan li boukou, mo les zis sa mem. Bann la fer mwa konpran, li pa bon pou twa sa, gete kouma to ete, gete kouma ete, mo les zis sa mem. Mo les zis sa mem, kifer mo les zis sa mem? Parski li'nn riy ar mwa lot fwa la. To konpran la? Sa enn kou la, li fer tou pou gagn sa tifi la. Tifi la pa kontan mwa, li pa pe kapav get mwa, li get mwa kouma dimoun normal, pa dir kouma riy ar mwa, se pa lot. Atraver sorselri, li posib ki sorsie la fer sa tifi la kontan mwa, li, li koumans galoup deryer mwa. Li pa ti pe kapav get mwa, li pa ti pe kapav santi mwa, aster ki arive, li fer sprint deryer mwa, li galoup deryer mwa. Pous li isi, li pa ale aster. Atraver lasorselri, enn garson ki pa kontan enn tifi, kapav fer garson la koumans kontan tifi la, e osi bien kapav fer tifi la koumans kontan garson la. Pa ena dout, sa, li pran plas par lord Allah. Me selman li posib. De nos jours, nou trouve, li pa drol, li posib ki sa bann tifi, sa bann madam ki'nn kit Lislam, ki'nn sove avek bann ghair qawm, bann zom dan bann lot relizion, bann kafir, li pa drol atraver sorselri. Kapav move dan madam la osi, en. Kapav move dan misie la osi. Me selman kouma li posib osi ki arive atraver lasorselri. Alor, parmi bann ditor, bann lemal ki lasorselri li fer, seki li kapav separ enn misie avek so madam. Ninport mwa, kan mwa misie, kan mo pou koumans trouve mo pe gagn degou vizavi mo madam, kone Shaitan pe zwe ar mwa. Oubien mwa madam, arive mo pe gagn degou pou misie, kone Shaitan pe zwe ar mwa. Alor ki mo bizin fer? Les Shaitan la gagne, ouswa nou fer li perdi? Pena dout, enn seli ki ena iman, li intelizan, li pou kone ki li bizin fer antan enn seli ki ena iman. Lot ditor ki lasorselri kapav fer, seki li fer enn dimoun krwar ki li'nn fer enn kiksoz. Li fer mwa panse ki mo'nn fer tel, tel aksion, me selman an realite, mo pa'nn fer sa aksion la. Li fer mwa krwar sa la, konpran li bien. Li fer mwa panse, sipa mo'nn kit mo portmone lakaz. Mo al lakaz, tou mo rode, mo pa trouv portmone la. Me selman, kouma mo vinn dan loto, mo trouv dan loto. Mo'nn panse kot sa, li lakaz. Li kapav fer mwa krwar mo'nn pey delo, lalimier, me selman, realite se kwa? Mo bil delo, lalimier ankor dan mo tirwar. Li kapav fer mwa krwar mo'nn pey internet, mo'nn fini peye, alhamdulillah, me selman, kan nou gete, nou trouve mo bil ankor dan mo tirwar. Li kapav enn dimoun li dir mwa vinn zwenn li tel plas pou travay, pou tel reyon. Mo kapav krwar mo'nn fini ale tou. Me selman, an realite, mo pa'nn al laba. Fode bann la telefone, "E, ti ena reyon zordi, pa toultan, kot to ti ete?" "Mo'nn vini." "Kot to'nn vini ta? Tan to latet pe ale, to ape, mo'nn vini." Finalman, dimoun la pa pe kone. Sipa li'nn fer sa aksion la, oubien li pa finn fer sa aksion la. Ena defwa, nou kapav ramas enn bann difikilte dan lakaz. Sipa inn gagn mayet kot nou, mama inn tekal, papa inn tekal, zanfan inn tekal, enn pros inn tekal, right, ki ser a nou. Dan sa moman la, mo arive bliye kot mo'nn gard lakle lakaz, kan mo retourn travay lasal, mo vini, mo'nn bliye. Mo pe trouv dan loto, mo'nn gard sa, mo'nn gard sa, anba blok, mo pa pe kone mo mem. Sa mo'nn donn kikenn garde, mo pa pe kone. Oubien mo zanfan pe al fer nika, Bizin get lasal, ena bann dari, ena catering, bizin aste tel, tel kiksoz. Ena boukou responsabilite lor mo latet. Alor, mo pa'nn rapel kot mo'nn gard mo linet. Mo pa'nn rapel kot mo'nn gard mo lakle loto. Mo pa pe kone. Sa bann zafer la, enn zafer li natirel. Li natirel. Parski kifer nou pe dir sa, kapav la pena li, me bann dimoun ki pou gagn sa video la, si li ena bliye fer tel, tel kiksoz la, ki li kapav panse sa kou la la? Li ena, li finn gagn sorselri. Li kapav panse ki li finn gagn sorselri. Nou pa pran kiksoz la koumsa. Me selman sa enn dimoun pena okenn problem mantal, so latet bon, alhamdulillah, li pena okenn stres dan travay. Kouma nou dir bliye, bliye, tou dimoun bliye. Tou dimoun bliye. Mwa, mo'nn deza, on dirait, zele pran leson mo madam, mo dir kiksoz lekol, mo vinn lakaz, mo'nn bliye. Apre, bizin ale al pran madam vini. Bliye bann zafer li normal, me selman enn dimoun ki va dir so latet, li ena trankilite leker, trankilite lespri, so travay pe marse, bann zanfan pe ekout li, li pena okenn stres, me selman nou trouve kelkefwa li pe gagn bliye, gagn bliye, li pe krwar li finn fer enn kiksoz, selman li pa'nn fer sa kiksoz la, li santi kiksoz lous, e mo pa'nn fer sa, mo pe panse mo'nn fer sa. Dan sa ka la, kelkepar, sa dimoun la, li kapav touse par lasorselri. Latet pa fatige, pena okenn presion lor li, tou korek par lor la, me selman li pe gagn sa souvan. Li krwar li fer tel aksion, me ofet li pa'nn fer tel aksion. Li krwar li aste tel kiksoz, me selman li pa'nn aste li. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir nou koumsa, dan enn hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari. Dan hadith la, li dir, سحر النبي صلى الله عليه وسلم حتى كان يخيل إليه أنه يفعل الشيء وما يفعله. Li dir nou koumsa, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti et ansorsele. Savedir, bann la ti pratik lasorselri lor li, ziska ki li ti pe krwar li finn fer tel aksion, tel kiksoz, me an realite, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn fer sa aksion la. Leprofet d'Allah, li ti touse par lasorselri. Me selman, li pa ti vosifie kouma bann dimoun ki sa kriye tonbe, non, pa ti ena sa. E deziem, a okenn moman, sa pa finn afekte wahi. Sa pa finn afekte wahi. Wahi, kouma li finn desann depi kot Allah Jalla wa Ala, li ankor parey. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn afekte par lasorselri, a okenn moman, mem pou enn clin d'œil, sa pa finn afekte so sunna, le sunna du Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E li dir koumsa, Aisha radiyallahu anha dir nou ki Leprofet finn dir, ziska ki finn ariv enn zour, enn moman, kot li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer dua an kantite, boukou mem. Kan li finn et ansorsele, ariv enn moman, enn zour, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumans fer dua an kantite avek Allah. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li koz avek Aisha, li dir li koumsa, "Eski to resanti ki Allah finn donn mwa enn fatwa, se Allah inn montre mwa konsernan enn kiksoz ki ena mo gerison?" Savedir Allah, li fer kwa? Li finn montre Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn kiksoz ki ena so gerizon ladan. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki ena de personn finn vinn kot li. Sa de personn la, sete kwa? Sete de anz. E li dir, enn finn asiz kot so latet e enn finn asiz kot so lipie. De anz finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn finn asiz kot so latet, enn finn asiz kot so lipie. E sa de anz la, antre zot, zot koumans konverse, zot koumans koze. Enn dir koumsa, ki maladi li finn gagne? Savedir Muhammad, ki maladi li finn gagne? Lot la, li reponn, li dir li finn et ansorsele. Kouma dan nou langaz ki nou dir, bann la finn travay li. Savedir Leprofet finn gagn jadu. Premie anz la, li dir, kisannla finn pratik sa sorselri la lor li? pratik lasorselri la lor nou. Lot la, li dir li Lubayd ibn al-A'sam. Sa personn ki ti fer sorselri lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti apel Lubayd ibn al-A'sam. De la, cher frer e cher ser an Islam, premie anz la dir, dan ki kitsoz? Savedir, Lubayd ibn al-A'sam, sa sorsie la, ki li finn servi pou li fer sorselri lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Anz la dir, dan enn pegn, seve ki sorti kan pegne, e lapo ki reste lor fler di datie, savedir lor bann pie tam. Savedir sa seve ki sorti dan pegn, savedir inn servi so seve avek sa bann fey ki ena lor pie tam la. Enn ladan dir, kot sa sorselri la ete? Kot li ete? Lot la dir, dan pwi Zarwan. Bann la finn travay Leprofet sallallahu alayhi wa sallam par so seve, kan pegne, sa bann seve ki sorti, ki res dan pegn la, nou kone. Bann la inn servi sa seve la pou zot fer sorselri Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kot li finn met sa, kot finn fer sa travay la, se dan pwi Zarwan. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn sorti depi kot Aisha radiyallahu anha, li finn al laba, kot sa pwi la, answit li finn retourne. Li finn dir a Aisha, kan li finn retourne, so datie li kouma bann latet shaytan, sa travay ki bann la finn fer, sa sorselri la, li kouma dir latet de bann satan, telman li vilin. Telman sa sorselri la, li vilin. Aisha radiyallahu anha, li demann a Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasulallah, be sa travay la, eski ou finn retir li? Eski ou finn kas li? Eski ou finn anil li? Sa sorselri ki ti dan pwi la, ou tir li laba?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li non. E la, e li dir li, "Kanta mwa, Allah finn geri mwa." Leprofet dir li non, pa tir li, me kanta li, Allahu Jalla wa Ala, li fini geri so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me Leprofet dir Aisha koumsa, "Me mo per, atansion ki sa provok lemal parmi bann dimoun." Ki li finn fer finalman? Li finn fer bous sa pwi la. Sa pwi la avek sa sorselri la, pwi la apel Zarwan. Alafin de sa evennman la, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer bous sa pwi la. Baze lor sa hadith la, nou amenn enpe bann detay dan hadith la, afin ki nou pran nou konesans, se ki parmi bann dito ki sorselri kapav fer nou, se ki li fer mwa panse, li fer mwa krwar mo fer tel, tel aksion, me ki an realite, mo pa finn fer sa aksion la. Lot dito, se ki li fer enn personn res malad. Se pou sa ki toultan nou dir, li inportan lor nou bann mizilman ki touletan nou kontign aprann nou din, nou kontign reserse lor nou din al-Islam, afin ki mo anlev lignorans dan mwa e mo devlop lakonesans. Sa pou ed mwa ninport kot sa mo ale dan sa dunya la. Nou kapav trouv enn dimoun, li ena lasante, li manze, bwar bien, alhamdulillah, li dormi, li travay, so lame, lipie, tou korek. Li fer so spor, li fer so bann tes disan, so bann check-up, sirtou leker bon, diabet, tansion, kolesterol, lirik, tou alhamdulillah bon dan so lekor. Me selman, ariv enn moman, nou trouve enn sel kou antre, li koumans malad. Li koumans malad, li ti bien gro, gra, kare, kare, alhamdulillah, solid tou. Nou trouve li koumans deperi. Enn kou li koumans deperi, li perdi lapeti, seve koumans grene, bann fami mem koumans fer remark kan li vinn dan masjid oubien dan so lie travay. Bann la trouve li pa enn dimoun normal, li pe deperi, li pe al limem. Li al lopital, li al fer bann tes, li al fer tou, tou korek. Tou korek. Me selman nou trouve li pe kontign perdi lapeti, li pa bien, kantite ki li ti pe manze avan, li pa kapav manz sa kantite la. Kantite li ti pe dormi avan, li pa kapav dormi sa kantite la. Avan li ti enn dimoun aktif, li zwe boul, gramatin apre fajar li al naze, bann kamarad pe ale sipa apre zour, apre asar, pe al naze, li al naze ankor, sa pa fer li per. Sot naze, vini landime gramatin, ena beton pou bate, li bate tou kare kare. Me selman enn sel kout nou trouve li pe perdi so lafors, li perdi so kouraz, li perdi so lapeti, so seve koumans grene, li ti enn zoli dimoun, alhamdulillah, tigit, tigit, so lapo mem koumans sanze, li koumans sanz tre, li koumans tou. Me selman kan pe teste, va dire, li normal, li pena okenn malad linteryer ki pe fer li seksipa lot nom. Kouma li posib, dan sa ka la, sa dimoun la inn touse par lasorselri? Li inn touse par lasorselri, oubien li inn touse par kwa? Lizie dimoun. Li kapav inn gagn move lizie, kouma nou finn aprann. Li pa finn ena proteksion Allah, alor leker dimoun finn port lor li. Oubien mem, dimoun finn kapav travay li. Li ti ena enn bann pos, sipa ena lasante, enn dimoun ki for, zot tou ti pe rod li pou fer tel, tel aksion, li ti ena enn popilarite, li ti popiler, li ti enn gran bodybuilder, enn gran karateka, bann laba, ena va dire, zot leker koumans fer mal, zot boubou koumans pa pe kapav kit li, pa pe kapav fer kouma li. Alor, de nos jours, kouma pou avoy enn dimoun manze, al get tape, al get lot, sipa lot nom. De nos jours, enn wi, enn non, kouma bann la avoy enn dimoun manze? Par lasorselri. Bann la nek inn fer travay li, enn sel kout sa dimoun ki ti for, ki ti solid, ki ti ena lasante la, nou trouve ki arive, li res malad, li ale mem. Li pa pe gagn lafiev ki apre enn semenn, de semenn, li fini korek la, non. Nou trouve li res malad. Kouma li anrime, latet res fer mal, li res gagn lafiev. Kouma li bien, nou trouve sa gagn problem de so ledan. Kouma li so ledan korek, enn tigit pli divan li blese, so lame kase. Kouma lame la korek, nou trouve so lipie kase. Kouma lipie la kase, li koumans gagn bann dor tou so lekor. Sa dimoun la, li kontigne res malad, li ale koumsa. Alor, li posib ki sa dimoun la, ki arive, li finn touse par lasorselri. Lot dito ki li kapav fer nou ankor, ser frer e ser ser an Islam, se kouma nou dir, konsernan lizie, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li amenn li lor so maximum. Li dir koumsa, lizie, li kapav fer enn samo. Rant dan kwa? Nou ti aprann sa. Dan marmit. E li fer enn insan rant kot sa? Dan kabar. Lizie, li fer enn samo rant kot sa? Dan marmit. E li fer enn insan rant dan kabar. Koumsa mem, lasorselri, si li porte, li kapav touy enn dimoun. Ena dimoun, zot mor avek kwa? Avek lasorselri. Sa rant dan dimoun la so lekor, koumans fer li malad, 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 ziska finalman ki arive, dimoun la koumans devlop bann konplikasion ar li, diabet koumans vinn for, tansion vinn for, kolesterol koumans vinn for. Nou trouve sipa va dire, enn bann larter tou koumans bouze dan so lekor, enn sel kout ki arive, dimoun la mor. Sorselri, li kapav touy enn dimoun. Lot dito de lasorselri nou finn aprann, li fer enn personn trouv bann kiksoz ki pa reel. Li fer enn dimoun trouv bann kiksoz ki pa reel. Nou ti fer sa dan semenn pase, nou fer enn ti revizion lor la, konsernan trouv bann kiksoz ki pa reel. Savedir, enn dimoun ki finn gagn lasorselri, nou trouve, li malad li. Li kapav dir koumsa, "E, get enn gro, gro zwazo nwar pe anvole la. Get sa gro zwazo la." Me kan nou tou nou vire, nou rode, nou pa trouv zwazo la. Kan nou rode, nou pa trouv zwazo la. Me li, li pe trouve, wi ou non? Li trouve, li pa trouve? Li trouve. Kifer? Sa djinn la, sa shaytan la, kifer sa dimoun la trouv sa bann kiksoz la? Nou kapav anplas la, nou pe marse, sa dimoun la ki gagn sorselri, li dir ou koumsa, "Hein, get enn dimoun an nwar la, get ena enn dimoun an nwar, get laba, get laba." Nou bon gete, dir li kot sa? Li dir, "Hein, non, non, pa sa, wa." Mo fer koumsa, mo dir li, "Hein, get laba, get laba, sa dimoun la an nwar." Nou vire, nou gete, pa trouv nanye. Dir li kot sa? "Hein, get laba, get laba, get laba." Li koumans fer bann zes, li pe kasiet ar ou, li pe koumans tranble, li pe koumans gagn per tou. Dir li, "E frer, kot sa?" Gete, gete, li pe vini, li pe vini. Hein, gete, li pe monte, li pe vini, li pe vini, kot li. Kan nou gete, pena nanye. Kan nou gete, pena nanye. Me li, li pe trouv sa, vremem li pe trouv sa. Li pe fou sa li. Pa akoz li fou non, akoz li finn ansorsele. Parmi bann ditor ki li fer enn dimoun, li fer enn dimoun trouv kiksoz ki pa existe, existe. Lerla mem ena bann dimoun perdi latet. Ena bann dimoun koumans vinn fou, koumans vinn fol, koumans koz tousel. Lakaz, kan nou pe dormi dan enn lasam, lot kote ki li pe fer? Li pe fer lekol. Li pe bon explike, li pe koze, lot kote nou tann li pe koze, pena personn. Li pe koz tousel. Li pe koz tousel, ena defwa, nou kapav dir, "Sa enn dimoun la, li koz tousel sa, sa li fou sa. So latet pa bon sa, li koz tousel. Sa li kas koz, sa pa lor kontour." Kapav ena sorselri lor li. Kapav sa dimoun la touse par lasorselri. Li pe trouv kiksoz, enn dimoun pe vinn divan li, pe koz avek li, pe kominik avek li. Anfet, se shaytan ki pe fatig li, li gagn sorselri. Dimoun la, li koumans divage, li koumans perdi latet, li koumans gagn per pou nanye. Li trouv kat, sink, dir, "Ki ena kat, sink tigit pe vinn lor mwa la." Sa bann kalite mwayin. Va dir zanfan li kasiet avek ou, kouma dir zanfan li kasiet, li pe tranble koumsa, li pe trouv tigit, li pe vini. Sa kan li eveye sa, aster sorselri la, kan dimoun la dormi, mem dan rev, li koumans fer bann move rev, li ale mem twalet, tou kalite bann malpropte li reve. Savedir kan li eveye, so lavi rine, kan li dormi isi, so lavi kwa? Rine. Li fini sa dimoun la, dimoun la koumans gagn bann problem mantal, ziska dimoun la li koumans gagn bann problem fizik, ziska finalman ki arive, enn sel kou nou kapav trouv li nek kat enn kou, dimoun la li mor. Wi. Lot ditor ki lasorselri li kapav fer, ser frer e ser ser an Islam, se sa bout la inportan. Li fer enn personn vinn inpwisan. Li fer enn misie vinn inpwisan, e osi bien pou so madam. E osi bien madam la pe apros so misie dan halal, me selman enn sel kouma misie la pe apros avek so madam, ki arive, li pa pe kapav gagn relasion avek so madam. Li koumans gagn bann douler dan so lerin, li koumans gagn bann douler dan so lestoma, li gagn bann douler dan so vant, li koumans korde koumsa, li kriye, plore. Me kouma li kit madam la, li ale, li al dan lakaz, dan lakwizinn, li santi li bien. Me zis kouma li apros ek madam la, li koumans gagn bann douler, so lestoma koumans vire, li gagn bann vomi, so latet koumans vinn lour la, li pa santi li bien. Sa enn dimoun, kouma nou dir bien, li ena problem stres. Li kapav enn problem stres, oubien li kapav enn problem lasante, oubien lot. Me selman si li pa strese, kan li teste kote medikal, tou korek. Me selman sa dimoun la, li pa pe kapav apros avek so madam, dan sa ka la, petet se enn ka de lasorselri. E koumsa mem, enn madam, kan li koumans apros avek so misie, pou zot gagn relasion dan halal, nou trouve, zis kouma madam la koumans apros avek so misie, li koumans gagn so hayd, li koumans gagn so peryod. Kouma misie la ale, pa dan lakaz, li santi li bien. Me zis kouma li koumans, so misie apros avek li, ki arive, ser frer e ser ser an Islam, nou trouve madam la, li pa kapav apros avek so misie. Lot pwin avek nou. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki trouv dan Ibn Majah, li dir, "من اقتبس علما من النجوم اقتبس شعبة من السحر زاد ما زاد." Li dir nou koumsa, selwi ki finn akerir kik konesans atraver bann zetwal, li dir sertennman sa dimoun la finn akerir enn parti de lasorselri. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pli li ogmant so konesans, savedir pli li aprann konsernan bann zetwal, li finn ogmant so par de lasorselri. Lastrolozi se kwa? Lastrolozi, se nou predir bann evennman dapre bann mouvman de bann zetwal. Lastrolozi, se ki nou predir bann evennman, tel evennman, tel evennman pou pran plas. Sa dimoun la, par kwa li dir sa? Par li analiz bann zetwal. Bazan lor sa hadith la, leson ki nou tire, se ki pou aprann konsernan lastrolozi, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn dimoun ki aprann sa, se li finn akerir enn parti de lasorselri. E nou finn aprann ki al sers konesans, al aprann lasorselri, se koufr. Alor, koumsa mem enn dimoun ki pe al aprann lastrolozi, mouvman de bann zetwal pou li kapav predir lefitir, alor sa dimoun la, li pe al aprann enn brans de kouf. Mintnan, nou terminn enn dernie pwin, se santans de lasorselri. Ki so hukm, ki zizman din al-Islam li finn porte lor bann sorsie? Kan nou get parol de bann sahaba, ridwanullahi alayhim, lor sorselri, nou trouve ki bann sorsie ki konfirme, li sabit, ki vremem inn gagn prev a lapwi, ki sa dimoun la li enn sorsie, li fer dimoun ditor atraver lasorselri, alor din al-Islam fer nou kone ki nou bizin touy sa dimoun la. Sa trouv dan Abu Daoud, raporte par Bajala radiyallahu anhu, li dir nou koumsa ki Omar ibn al-Khattab, deziem kalif de Lislam, dan so let ki li ti avoy bannla, li dir bannla koumsa, touy tou bann sorsie. Omar radiyallahu anhu, li ti ordonn pou touy tou bann sorsie. Alor, kan selwi ki raport sa hadis la, li dir nou li finn gagn sa let la, li dir nou dan enn zour, li finn touy, bannla finn touy trwa sorsie. Kouma zot finn gagn let depi Omar radiyallahu anhu, ki santans enn sorsie se bizin touye, kouma zot gagn sa let la dan sa mem zour, dan enn zour, zot touy konbien? Zot touy trwa. Alor, bazan lor lalwa al-Islam, din al-Islam, santans enn sorsie dan enn pei islamik bizin touye. Inn fini konfirme, genuine, ki vremem enn sorsie, bizin touy li. Me kanta Moris, dan nou pei koumsa, sa nou pa pou kapav aplik li. Raporte par Abu Othman An-Nahdi. Li dir nou koumsa, kana inda al-Walid, kot Walid ibn Uqba radiyallahu anhu, ti ena enn dimoun ki ti pe fer bann zes. Kot Walid ibn Uqba radiyallahu anhu, ti ena enn dimoun laba, li ti pe fer bann nimero. Ki nimero sa dimoun la inn fer? Li finn egorz enn dimoun e li finn separ so latet avek so lekor. Sa dimoun ki ti laba kot Al-Walid, li finn koup enn dimoun. Li koup so likou e li finn separ so latet avek so lekor. Li dir koumsa, Abu Othman dir nou, nou finn etone par sa. Vremem, nou tou pe asize la, enn dimoun inn sot likou enn dimoun, inn separ so latet. Kan nou get sa, ki pou arive? Nou pou dir enn kou, enn zafer ki li etranz. Nou pou etone par sa. De la, sa hadis la kontigne, li dir nou koumsa, e li finn retourn latet la dan so plas. Linn separ latet la ek so lekor, e li finn repran latet la, li finn zwenn li. Kouma li fer sa aksion la, le sahabi Jundub radiyallahu anhu, li finn vini, li finn touy li. Li finn touy li anplas. Sa dimoun la inn sot likou enn dimoun la, inn separ so latet, apre li pran latet la, li rezwenn ek lekor la. Kouma li fer sa, sa sahabi la, Jundub la, li touy li. Li touy li, e li dir a bannla, si enn veridik, kifer, ki li fer limem reviv. La ilaha illallah. Li fer sa devan Waliul Amr. Wi, devan Waliul Amr. Par so permision. Par so permision. E li dir ki sa dimoun la refer li viv par limem. Si seki li pe fer la, li enn haq, enn verite, apre li fer sa ki sa dimoun la korek. Aster kan li fini touy li, ki li fer sa, ale, fer li viv. Li pou kapav fer la? Li pou kapav? Li pa pou kapav. Bazan lor la ki li fer avek sa sorsie la, li finn touy sa sorsie la. Li dir bien, enn sorsie so santans dan din, se nou bizin touy li. Bizin touy li. Me eski dan Moris nou pou fer sa? Non. Dan enn pei islamik. Fode inn konfirme vremem avek prev a lapwi se enn sorsie sa, alor dan enn pei islamik, bannla apel had, aplik had lor li, bannla ki fer, bannla touy li. Me isi a Moris, a okenn moman, nou pa pou kapav met sa an pratik par pran lalwa dan nou lame. Nou fer avek Allah, ki Allah fer nou benefisie avek seki nou finn ekoute e met an pratik, e ki Allah touletan li protez nou, nou lafami ek bann ki ena iman kont lasorselri. E inshallah, ser frer e ser ser an Islam, an novam, nou pou ena kat sesion. Kat zedi, inshallah, par mo mem, mo pou donn zot enn leson isi, enn kozri konsernan size, mo pou avoy li avek frer Omar, inshallah. Li pa pou lor sorselri, li pou enn nouvo size, inshallah. Konsernan lasorselri, nou, pou sa lane la, nou pran sink sesion konsernan jinn, shaytan. Lot lane, inshallah, nou pou kontign sa leson la mem, Me sa kat sesion ki nou pou fer, inshallah, dan lemwa novam, li pou enn tem diferan. Ki sa tem la, mo pou avoy mesaz avek nou frer Omar, inshallah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.